ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamamaan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalauman, na mapapaginabangan kan kada. Alright, mga tugang, good morning, good morning, good morning. Good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Nyato kunyang pong Aldaw Ninin Monday. Petsa 18 na sa bulan mga tugang kan Mayo 2026. Kami po naglalaom na nasa maray kamukhamugtakan kasi na nga ni medyo hard life. Pero padagos manggiraray kitang nakakatipon sa itong pangaipo sa Roal daw. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga may anniversary, happy anniversary po. Ako ang sadong lingkod, Mardilad, daing iba, sadit sana, pero tiyan. Iriba ng bugita, sagod po, alas 12 ng pagkauddo, and siyempre katuwang nato sa presentasyon ang programa unyang pong Lunes. Ang mga pag-iriba nato sa technical side, yun po dyan si Kuya Nems Flora, yun man si Jerome Nico Martinez, ito yung pong IT sa DCGB Social Media Department. Sa newsroom, kasabay nato po dyan mga tugang si Jenny Baleran at saka si Ciara Meliron. May dinaramdam si Nicole. Bantang sa luwa sa Mega Force Patrol. Kasabay po niya ito dyan siyempre ang mga pag-iriba niya ito sa pangenot ni Field Commander Jimmy Nasalita. Sa muya pong Chief of Reporters dyan po sa 3rd District. Matang yaw si paning Jomar Bien sa Tabaco City. Lagadi po siya dyan sa 1st District. Mga tugang from Tiwi to Santo Domingo and vice versa. Sa Daraga area, kasabay po dyan si Joshua James Bino. Kantang yaw sa Kapitolyo Provincial si Karen Ala. Legazpi Port District, asin sa Regional Center site si Angel Mustasa. Mantang yaon man mga tugang sa City Hall, asin sa sur na parte kan siyudad ng Legazpi. Yan po dyan mga tugang si partner Alar Mario. Kami po kapos minasaludar mga kababayan. Minapabon sa magmang morning. Sana po ay okay ang mga ka-seniors natin. Ha? Mga senior citizens, good morning. And good morning man sa mga kababayan po niya to. Good morning kay Sir Charles Aike. Diyan po sa Kongreso. Baka nasa Senado yun yan. Good morning man sa mga suki natin. Kina partner King Ronaldo Duwaderman. At si Wanderer. Si Gerald Aranya. At saka si Ati Rasali diyan po sa LA Drive. Gugun Legazpi City. Alright? Okay, mga tugang. Duman po sa mga kababayan po niya to. Good morning sa lahat ng mga kasama natin sa Gregorio Clan. Ha? Ano yan? Ang tawag dyan? Happy reunion sa aga. Ang Gregorio Clan na taon-taon pinagigibo dahil po duman mga tugang sa ano yan sa anibersaryo kang pagkamundag mga tugang ni Potenciano Gregorio Hinilolo Puten ang samuyang papu
And inisabi nga ni mga tugang, dakulang bagay para sa kompositor kan Immortal Song Sarong Banggi. Kaya diyan po mga tugang sa Santo Domingo, may mga aktibidades man na pigigibo, pero sarong aldaw na sana. Baka naarog ka na katudan nato ka nakaagi na mga sarong bulan. Pero ngunyan, sarong aldaw lang, pero puno, siksik, ano. And tomorrow, mga tugang, siguro madanaw to dyan sa iba-ibang mga lugar, mga tugang sa Santo Domingo, particular sa mga tourism hub, as in mga restaurants, ang kantang Sarong Banggi. Nasa linya po ang proponent kang resolution, si Councilor Marvin Baloloy, ang Chairman Committee on Tourism, Culture and Arts kan Santo Domingo, Sangguniang Bayan. Sir Marbs, Consi Marbs, good morning. Good morning po, Sir Mar. Thank you so much po sa pag-invite sa Kuya Digdi sa programa mo. Opo, ano lang kayo ko naugma kami sa Gregorio Clan na natawan ng recognition kan Sangguniang Bayan through you na i-play ang Immortal Song Sarong Banggi dyan sa tuya pong lugar sa Santo Domingo. Ay, opo. Tangani po, mas ma-feel kang sa tuyang mga turista na madirigdi na talagang yaon sa spirit kang Sarong Banggi Festival. Ano po yan? Anong version po ang ano ba patugtog ta? Matao ka mo ning Daiman po, dadakulon po bagang rendition ang Sarong Banggi. Maski arin po duman na rendition, pwede ta patugtugon ta. Ang iba po kaya ng mga restaurant, baka maghapon Sarong Banggi lang talagang papatugtugon. So nga ni dahil man masyado ma-boring sa mga maumay sa mga bisita ta. So mga iba-ibang version at pwedeng gamiton po kang sa tuyang mga establishments. Ayun, opo. So ano ang mga ilalauman ta po ng mga aktibidades sa aga, Sir Marbs? Ay, opo. Actually, ngunyan, excited na kami nasa ground preparation po kami kang sa tuyang Pugad Lawin Park. Dumanta po gigibuon gabos na activities kan Sarong Banggi Festival. Mapuon po kitang alas 8, pupunanta po ki Santa Misa. Tapos po, alas 9 na so opening program. Diretso po kita ma-replaying duman sa mausoleo po ni Potenciano Gregorio. Tapos po, pag abot naman pong alauna, pupunanta na po sa songwriting competition. Duman man po giraray sa Pugad Lawin Park. Igwa po kitang 14 ka-intra. Nakulon sa nagpartisipar ngunya na taon. Ano yan? May nagkunyan? May repeater? Garo puro baguhan po. Ay, very good. Yun, nagka-enjoy lang, puro bago ha. Okay. Iyo po. Siguro hali naman sulas na songwriting. Ngunya nakulon ng mga bago naman na kompositor ang Santo Domingo, kaya maugmahon po na magbibiriyoan sa aga. Ano ang team, Sir Marv, dyan po sa kunyan, sa songwriting? Inopen mi po siya, pero mas tig-encourage mi po, so pwedeng gamiton ta sa tourism, tourism brand kan Santo Domingo. Ayun, very good. Mas mapapakinabangan ta so sa indang composition. Opo, okay. Opo, pagkatapos po kaiyan, igwa kita kan bailinin Sarong Banggi. So instead po baga street presentation, pinasimplify ta siya into a stage performance. Giri anong napadis na sa nang dancer, bali 12 ang ma-perform sa stage, pero igwa po kitang street dance. Ang street dance po kaini, maikot man sana po digdi sa around Pugad Lawin Park, mapoon po digdi sa PGRCC, maagi digdi sa may simbahan, mababa sa saod, maagi po digdi sa road kung hain so LCC Express Mart, tapos sa Pugad Lawin na kita. Bali igwa man kitang 5 barangay na nag-irentra duman. Kaya pala isasarado yung palibot na yan, okay. Tapos po habang po nag songwriting kita, tapos naga-bailinin sa Sarong Banggi, o ni man pong kurbada na road digdi sa may simbahan, busy man po iyan. Igwa po kitang gigibuhon dyan na Carla's Hour. Pero exhibition po siya kang manlain-lain na mga produkto, may matirinda, may igwa kitang health and wellness, kaya may magsusurumba po duman. So simultaneous po ang events, tangani makompress ta siya sa Sarong Aldaw. Tapos po ang sarap pa pong excited dun akong marais. So life and works ni Potenciano nagibo po sa Sarong Banggi Dance Troupe kaiba so Dominican Dramatics Club ki sarong musical play. Sarong oras may kabanga siyang play. Wow. Patungkol po sa kung paano nabilog ang Sarong Banggi na kanta. First time yan na magsararoan mga artista. Iyo po. Iyo po magayon nun.
halos burubanggi po ako nag-attender kang rehearsal po ninda magayonon po. Excited po akong mahiling inikan Santo Domingo. Ayun, ano yan? Ilang oras ba yan? Sarong oras may 1 hour. nga po. Ayan, pero siksik yan, no? Wala nang mga dire-diretso lang ang production yan. Dire-diretso lang po. Yan Kaya ang mag-mount ano, po ako, very supportive si Mayor. Sabi ni Mayor, ang instruction niya kung ano so pinakamagayon na pwede tang magibo sa sarong aldaw, ibuhunta na ini. Kaya excited akong mag-May 19 na. Excited na pa ako Sarong Bangi Festival 2026. Ayun, okay. Di, dakulang bagay po yan na maski sad sarong aldaw sana, pero dasukman. Adi, dasukman and very meaningful na pag-celebrar kan mga Domingueños. Alright. Di, ano po ang sa imong kunyan? Mensahe sa mga Domingueños sa kamakataraning pong lugar, Sir Marbs? Iyo po. Ang LGU Santo Domingo po sa pangingenot ni Mayor Bong Banda, tig-imbitaran po gabos na mga bisita, mga Domingueños na magpartisipar po sa aga sa sarong aldaw na makabuluhang event. Mas mamamati ta ang diwa kang Sarong Bangi Festival sa aga. Kaya po di kita magduruwa-duwa magpa-Santo Domingo po sa aga para sa Sarong Bangi Festival. Apa. Sir Barb, salamatan po maray tabi for always taking our call. Yan, salamatan. Thank you po. Yung mga tugang Councilor Marvin Balani Baloloy, ang satuya po na Chairman Committee on Tourism, Culture and Arts ng Sangguniang Bayan. In connection po kaya na dakulang okasyon sa aga because of ini pong kamanganakan o birthday ni Lolo Putin Gregorio, ang kompositor kan Immortal Song Sarong Bangi. Ayan, okay? So yan po, sa Gregorio Clan, tabi. Good morning sa Indo. Salamaton sa mga kababayan niya to na padagos po mga tugang na nagsisikap na maipromotir sa tuya po na ang satuya na mga produkto tupang turismo. Ayan, para po dyan sa mga kababayan ta. Ayan, sige, mga tugang, uy, mayroong exhibit sa, sa House of Representatives, mga tugang, sa Kongreso, kan Pilipinas, Feria Camarines. Ang yari, Feria Camarines goes to Congress. Sige, gununan mo duman ginibin sa South Wing Annex Lobby House of Representatives, Batasan Hills. Taud-taud tibaad kung ano yan. May makaurong kita duman mga tugang. Garo Camarines sur ini. At least kadakol na mga mga produkto naali po sa Bicol and Mailing po duman. And then may pamidbid sa mga nyaraon po duman sa Kongreso asin sa mga nagbibirisita duman. Maya-maya baka may makausap tayo sa organizer po duman. Mailing tamanan mga ang sendang obeto na dinaranin dayan duman. May kakao asin iba pa. Pero digli po sa tuya sa Bicol, particular dyan po sa DTI, mayroon diskwento caravan. So, doon sa mga naghahanap po ng mga discounted na mga produkto, pagkatapos mga presko, asin mga processed foods, pasir ka mo dyan, ngunit na may 18, mga tugang dyan po sa DTI Regional Office, para makabagal ka mo ki produktong barbarato. Okay? Direkta yan, hali po sa mga exhibitors hali po dyan sa mga manufacturers sa mga suppliers, nagarantisado pong sabi nga ni Ken, malalauman. Alright. Partner Mario nasa linya na. Partner, good morning. Please come in. Yes, mainit na. Huwag ko na, partner. Check asin iirayon kan City Government Engineering Department ang mga solar water system sa barangay na pinagibo kanako Bicol kon bako na fungsyonal. Iyan ang kagada ni Mayor Siam Ismael, parte ni kan preparasyon sa piglalaoman na El Nino sa mga masunod pang bulan. Base sa pag-aadal sa impormasyon kan alkalde, sa pag-aadal kang Pag-asa, 79% ang posibilidad kan El Nino ngunya na maabot na Hunyo asin Hulyo. Kaya
siyempre, ang saro sa posibleng maging problema, yung sources kan tubig. Kaya saro sa mga concern iyan kan gobyerno lokal. May commitment naman daw ang PhilHydro asin ang LCWD na siguraduhin ang water supply. Alagad sa mga hararayong barangay partner, lalo sa southern part kan Legazpi, dakol ang mga solar water system na ipinagibo kay Tokan Ako Bicol. Pero may problema man bako na funksiyonal ang iba dahil kulang man in technical know-how ang barangay para irahayon sa mga dahilan na nagpo-funksyonar. Kaya i-check ini nakasuguan kan alkalde sa paagi kan engineering department asin nagatabang ang DPWH para siguraduho na magiging funksyonal ang mga solar water system na yan diyan sa mga barangay. Dahil dakulang tabang iyan lalo nga na panahon tag-init asin kung bigalaoman pa hining pag-abot kan El Nino talagang importante ho na maray ang tubig sa mga barangay. Okay. Yan, partner, informasyon pa di sa Luas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. We understand to dako tayo doon sa Congress. Nasa linya si Chair Charles Aike. Direkta mga tugang sa House of Representatives. Mayroon dong kaganapan yung mga taga-Camarines natin, Camarinesura, no? Feria Camarines. Sir Charles, good morning. Good morning, Papa Mar, dyan sa Tuya, sa Albay. So, Yeah. yaon ako digdi sa direkta mismo galing sa Congress, to be specific, sa South Wing ng Congress. So, igwa digding exhibit, so, kamsur, gabos na mga kamsur. So, kataning ko ngunyan si Ma'am Debbie, so organizer ninda. Okay. Ipasa ko na, Papa Mar, dahil na pagparapalo yun and then ma-invite sinda. Yes pa. Ayan, Ma'am Didi, good morning. Hello po, good morning po. Opo, on air kita sa DCGB, didi po sa Legazpi City. Opo. Now, okay kami Opo. naugman na nadaranin do dyan so sa produkto ang Camarinesur, Feria Camarines. Yes po. Okay. Opo, Feria de Camarines goes to Opo. Congress po. Yan, ano po Bali, anong pinakang obeto nga ta nadara po nindo yan dyan ng mga products din at saka mga exhibitors ta? Yeah. Kami po, ang grupo mi po inaapod na Bicol Entrepreneurs Alliance, mga grupo po ini kang mga MSMEs igdi sa Camarinesur. Opo. So, gusto mi po talagang ma-showcase ang best of the best products of Camsur, then makaluwas din ining sa tong mga MSMEs digdi sa Manila. At least maipahiling din po ninda ang mga magagay na produkto. Ayun. So, ini po po, yes. Opo. Sige po. Sino ang Opo. nag-initiate na makaabot ka mo dyan? Opo, ini po, through BEA po, naghagad po kaming tabang kay Congressman Nelson Legacion na nga ning ma-endorse po kami na makapag-hold ng event po iti sa House of Representatives. Ayan, ilang days kayo dyan, ma'am? Opo, 3 days po, baliaan po kami digdi from May 18 to 20 or daw po from 8 a.m. to 6 p.m. Ayun, anong mga products po? Iriba-ibang Anong mga products? Iriba-ibang mga products from Camarinesur, igwa po kitang mga laing, Bicol Express, mga pili nuts, igwa po kitang mga fashion bags, dakol kitang iba-iba, may mga palaman, may mga pastillas, may mga wine. So, mga iba-iba po ang daratang products iti. So, yeah, so mga nakakadamog po kung makakabisita, po. Iyan, opo. Naka-live man kita sa Facebook page saka sa YouTube channel kan DCGB. Apo. Ma'am, Apo. Ma'am Didi, invite the public na nandiyan po sa iba-ibang sulok ng Metro Manila sin sa kataraning po na probinsya para magpa-share po dyan sa indong lugar. Yes po, sa gabos po na nagdadamog kung may pagkakataon po na makabisita kamo po digdi sa House of Representatives, digdi po kami sa South Wing Annex Lobby. Iyaon po kami digdi from May 18 to 20. So Feria de Camarines goes to Congress. Iba-iba pong produkto kang Camarinesur ang sa indong may hiling as in matatanaan kapag po kamo nagbisita iti. Yes pa. Ma'am Didi, ano pong full name nindo? Debbie May Amata po. Okay pa. Sige po. Salamatan po maray, tabi. Good luck po sa indo kabos. Mabuhay. Thank you very much po. Salamat po. Ayan. Thank you po. Sir Charles.
Yes, Papa Mar. Ayun Maumahon pala Papa Mar na naiiling mo digdi ang mga kababayan mo na nagdi-display man kang mga produkto tahaling Bicol, Papa Mar. Ano makaugma dyan? So free taste? Kada ko itana ako na sanay ka. Ay, Sir Charles, kumusta ang pangyayari dyan sa House of Representatives ngunyan Aldaw? May 18 na, ang sabi. Ngunyan makonbin man so duman sa ibong sa Senado para maging impeachment court. Kumusta sa mga House panel prosecutors ta dyan? So, digdi Papa Mar, ang ambience digdi is back to normal. Bako na arog kang last week na talagang nagbotohan tapos ang i-submit na duman so ika nga article of impeachment. So, normal na normal ang situation digdi from North Wing to South Wing. So, ngunya, nauna ako sa South Wing. So, normal na normal sila balik sa mga committee hearing. So, right now, ako nga, I'm attending ang basic education ang committee hearing. At ang lumabas mo na ako, nag-report ako sa imo ta. Ngaon nga ni may display kita digdi sa labi kan South Wing. Ayun na po. Sige tabi, Sir Charles, salamat na maray. And eventualities, open ka tabi digdi sa DSGV. Yes, Papa Mar. So, direkta mismo, hali digdi sa Congress of the Philippines, Manila. Nag-uulat, Charlie Aike po. Mga tugang, Sir Charlie Aike, hali po dyan sa Metro Manila. Kasama natin yung dati dito at nandun sa naglilima yun ngayon sa Metro Manila. Nabagi yata ng RPN at saka IBC 13. Reporting sa mga pangyayari po dito sa Tuya para ma-update kita right there and there ka mga pangyayari po duman sa Congress. So far, back to normal na daw po. Kaya antabay po kita mamaya ang abangan natin alas 3 ng hapon kung ano mangyayari duman sa Senado. Yo. Okay? So Kuya Nems, kunin ko na muna si Sir Jimmy. Kunin ko na si Sir Jimmy bago po kita mag-post for some reminders. Chief Jim, please come in, Chief. Yes, Director Mar, maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag niya tong bareta. Kaigwaman nin mga distribution nin mga ayuda an Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry adigdi sa banuan kan ginubatan kung saan ribo-ribo na mga apektado kan mayudos na pyroclastic density current an nagkaarapiktaran kan asphalt an nagkabiriyayaan tabi Director Mar kan certificate gift certificate na nagkakantidad nin 300 pesos. Ibang sistema ini ki distribusyonin na ayuda kung saan ini tamay nito ang panahon madaralian sa naan pahit tabi Direktor. Kailan tani pinagtatao sa senda ako so talagang literal na mga ayuda kundi tigtao sa senda certificate na nagkakantidad nin 300 pesos bahala na sinda kani magbalyok kung ano ang gusto ninda na mabakal na konsumo pang harong iba sa establishmento sa LCC. Ayun, sa LCC ali. Di. Sa bako an certificate na nagkakantidad ng 300 pesos hali sa Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce ibabalyo yan ninda sa LCC. Ayun, so, yung gift certificate worth 300 pesos, ibabakal duman sa LCC. Okay. Kunyan, kung medyo kulang, suminubra sa 300, mabayad na sindakato. Ayun, basta 300 lang ang kunyan. Pag 300 pesos, arigado yan. But pinanginotan ini kan federasyon kan Filipino-Chinese Chamber of Commerce sa national na pinapanginotan ni Sir Tony Tan. And sa lokal ang presidente man iyo si Mr. Rolio Milante. Ligas spelled by Federation. And si Sir Tony Tan na kauro niya to
National Vice President Federation. Filipino-Chinese Chamber yan, ha? Yes. Okay. Tadigdi banuan kan ginubatan in kamalig and portion kan daraga iyoan tigtawan nindanin preferensya na magkaarayudahan tabi Director Mar arog kan ginubatan na talagang ribo na mga nagkarapikara na Dakulaon may pinapasalamat ni Mayor Gemma Anong Hoko dahilan sa maski puro papano makakauruhinggian man ini sa mga nagkarapiktaran lalo ng ginubatan 44 barangay tabi Director Mar nakapul talaga ininin Abu kan nagkaiguanin asphalt 33 barangay kan 44 total na barangay kan ginubatan agricultural barangay. Okay. Kaya sad-sado bagsak ang production ki mga produkto digding agrikultural dahilan nga ni sa draw difficile ining makarecover sagkod na dahil nakakabalik sa normal na iguanin na pag-uran sa satuyang kapalibutan. Ngunyan, yun yan pigasahan na maski puro pa paano iguanin nag-abot na mga ayuda araw kay ning persos kan na Filipino-Chinese Chamber of Commerce Federation na uminabot digdi sa banuan kan ginubatan asin pinagtawanin ayuda iyoan mga residentes kan Batan Francisco na pinapamayan ni Kapitan Ando Namya. Uya kipagulay niya to kay Sir Tonitan an National Vice President kan Federasyon. Itong pangyayaring mayong eruption, kami sa Federation, nag-mobilize man kami kung ano ang pwedeng ayuda o tulong na may ito sa mga taong apektado. Kaya ang ginibumi, ang ginibumi, so gift certificate na kantidad ki 300 peso para magkaigwasinda ki discretion, magpili kung anong kaipuhan. Sa kulang bagay, kung na-apresyado man ang local government pati sa mga tao, kada kulang bagay na sila mismo magpili kang pangangaipo. Minsan, ang naresibinin da minsan iguana sinda. Naduduble. Kaya yan ang ginagawa. Magkano po ang kantidad? Ang kantidad 300 pesos kada sarong gift certificate. 300 pesos. Tapos ibabalyo nila ito sa LCC, ginubatan or kamalig pwede. Kung talagang panuna DJ, kung convenience sa sinda naman, pwede man doon hiko niyan. Tangali day naman mahirapan sila. Ilan po ang naging beneficiary nito? 3,000 plus ang sa ginubatan only? Ginubatan 4,000 gabos, 4,000 kasi nag-release na kaming 3,000 Sabi Director Mar katuyan pagkipagoron kay Sir Tonitan na sila na distribution ka na sabing mga gift certificate iyoan sila gibudigdi sa covered court sa Oval sa Provincial Sports Complex sa Barangay San Francisco, Ginubatan, Albay. Okay. Yan, tabi Director Maran sa mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalito sa pangarangan PYC Enterprises. Salamat, PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, site Lispi City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Sir Jimmy Nasalita, ali po dyan sa Ginubatan with Sir Tony Tam, kan FCCI. Bueno, Angel Mustas na nasa linya, pero siyang kasama, Baby Angel, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa itong mga parantabay. Subliyon ta muna, Sir Mar, oras po. Dahilan ta, kakatapos lang, Sir Mar, kainin Forum on Rapid, Just, and Equitable Transition, Securing Our Future, digdi ni Sir Mar sa Barangay Hall, kan Barangay Dapdap, Legazpi City. And natuparan ko digdi, Sir Mar, sa imong amigo, si Sir Larry Pascua, kan Philippine Movement for Climate Justice. Tanungin natin siya, Sir Mar, dahil ipinag-presenta niya duman sa 100% renewable energy roadmap. Kumusta ta po, Sir Marco, na ano na update nito and ano ang importansya nitong aktibidad ngayong umaga. Good morning po, Sir. Nasa kabilang linya si Sir Mar de la Cruz po sa DCGB. Sir Larry, good morning. Good morning po, Sir Kuya Mario. Yeah, long time no see tayo. Oo nga, para ako ninenervyos tuloy. Ay, Larry, nanibago. Okay, Sir Larry, anong kaganapan po dyan sa Dapdap? Ay, Kuya Mario, kasi di ba dapat
itong May 15 hanggang 18 ay may lulunsad natin yung just transition. No? So dahil po na-delay po dahil sa pagputok ng bulkan natin ngayon, no? Ay isinigawa po natin, no, para po mas maging mailapit na po natin yung mga impormasyon sa ano na bang resulta ng renewable energy roadmap natin. Binabaan na po natin sa barangay, no? Okay. Para po mas maintindihan na po ng mga komunidad gaano ka-importante to at ano magiging lilikhain nitong pag-unlad dito sa ating bayan. Yun, opo. So ano yan? Kumusta yung yung labi ninyo doon sa Sangguniang Panglalawigan? Ito ba'y nag-materialize na? Ay, nag-materialize naman Sir Kuya Mario, no? At in fact nagpatawag na ng si Ma'am Carol ng technical working group na para dito sa Renewable Energy Code, no. Meron na po siyang pinasimula diyan. Si Governor naman po, kung napansin niyo po na pinapasok na niya doon sa investment yung mga renewable energy. Pero syempre hindi pa sapat, no. Bagamat meron tayong disaster ngayon na hinaharap, no, at naabala po sila diyan. Pero hindi po pwede tayong tumigil dahil po yung usapin ng climate crisis at saka itong energy situation po natin ay very important. Kaya mas dito po natin pinili ngayon dahil mas para mabigyan ng information ang ating mga kabarangay. Ayun. So, yung mga nagpaplanong maglagay ng ating mga plant ng solar, kumusta po ang development ngayon? May 3 project po, utility scale, na combined capacity po ay aabot po ng 350 megawatt. No? Halos parehas na yan do sa geothermal capacity po natin, no. Pero siyempre po hindi pa natatapos yung mga testing mechanism po, no, yung pagsusukat ng wind energy na capacity, no. Sa Daraga naman po yung solar naman ay sabi nila ay nakatatapos lang yung land conversion. Pero yung sa ngayon po ay nasa lahat po sila ay nakakuha na ng certificate of authorization sa Department of Energy. Ay magandang balita yan. Maasa tayo na mag-umpisa na ang mga proyekto. Yun, sana nga kasi mayroon nang nangyayari pala sa Cam Norte. Yes po. Tahimik yung Cam Norte, mayroon na agad silang planta doon, napakalaki Meron pong itinatayo, hindi po sa Cam Norte, sa Camsur po. Camsur. Yung San Miguel po eh. Ayun, no. Malaki po yun, sobrang laki. At yung nga po, doon naman dadalhin sa Metro Manila yung energy na madidevelop doon. Pero kaya po, ito po yung gusto natin sabihin na yung mga renewable energy po, dapat muna mag-serve sa ating probinsya, sa ating region. Kasi tayo naman yung pinagmumulan ng renewable energy power na to, di dapat mauna muna tayo makinabang bago natin dalhin yan sa Metro Manila. Sir Larry, anong possibility na magkaroon ng mga microgrid? Di ba? Malaki po. Either sa barangay or sa munisipyo, di ba? Na kung napansin niyo po yung mga primary hospital sa Batangas, which really need the support of the renewable energy system, no? Kaya at maging yung microgrid diyan sa San Miguel, ay lahat naman po yan standing na at iniintay lang natin yung mga plano at para magkaroon po tayo ng pag-usad diyan. Yung ALECO naman po ay willing and very supportive to have a consortium diyan. So kaya tutuloy-tuloy po natin. Ayun, po. Sir Larry, baka available ka sa Saturday para maiwalawak natin mapag-usapan yan. Invite ka namin doon ni Father Mumoy. Sige po, at bibisitahan po nga kayo. Opo. Sige, Matabi. Sir Larry, maraming salamat. Salamat. So yan, Sir Mar, si Sir Larry kan PMCJ. And saro digdi Sir Mar sa mga signifikante pong nangyari digdi Sir Mar. Ining sarong pag-aprobar kan sarong resolusyon namin na urge sa provincial government kan Albay na maipasar na sa Mar iniong 100% renewable energy roadmap. Aprobaran ini Sir Mar digdi kasabay kan forum digdi tabi Sir Mar sa Barangay Dapra. Para mas masabutan pa ang detalles kani Sir Mar, si Kapitan EVP Glenn J. Barcelon po. Good morning po sir, nasa ibong na linya si Sir Mar de la Cruz. Sir EVP, good morning. Opo, good morning Tabi.
News Manager. Yes, sir. Sa Kuyang Padi. EVP, ano yan? Ano ang essence o kaya spirit niyang pong resolution of ginawa ninyo? Nakula na bagay po ini kasi ining Philippine Movement for Climate Justice, Sir Mr. Larry Pasqua, nagdigdi sa barangay mi as in nag-conduct na in forum on renewable energy. So in-explain sa muya gabos, so background, so directions, the status, so pamugtakan mo niyan, buda ano ang talagang importansya na dapat ma-approve na tulos ining renewable energy. So ang naging bottom line kay ni, after kan discussion mi, so barangay council, nagpasara po kami ki resolution na requesting the provincial government of Albay to fully implement and incorporate the Albay 100% renewable energy roadmap na ilaog sa provincial development plans. Ini ang primerong naging resulta ng samuyang pagkipag-ulay digdi sa PMCJ. Panduwa po na magayon na resulta kasi sinda naghahanap man ki pilot barangay para digdi sa renewable energy. And maswerte kami kasi napili ninda kami. As in, ikwa na kaming na formulate na plan of action kung anong gigibuhon ninda. Halimbawa, so pag hiling ocular kang sitwasyon kang kuryente digdi sa muyang barangay. Panduwa, ma-audit sinda kang gabos na kung ikaw kami mga equipment digdi, kung ikaw ang mga facilities kami, and pantulo, ma-develop iplano kung paano makapa-implement renewable energy sa pagi kang solar project. Ayun, microgrid system yan barangay microgrid system. Yeah, magayon nun yan. And aanapan ninda tatabangan ninda kami na makaanap ki funding agency parang ang future kani ang dapdap magiging solarized community. So gabos na mga tao digdi ang barangay facilities ma-enjoy ki solar energy project and takulaon na bagay para sa konsumo sa kuryente kan sa muyang barangay as in kan sa muyang mga kabarangay. Yan, to borrow the words of Sir Art Osia, matindi. Talagang matindi. Kaya masertiyon tabi kami. Ayun, talaga ang dap-dap inot sa gabos. Iyang magayon kasi siguro nataram nga ni kasabago ni Mr. Larry Pasqua na sa ropanong aspeto kan sa indang pinagigibong advokasya, direksyon sa renewable energy, itong good governance kan sa rong community. And nahiling ninda ni Samuya, and pinakalitis nga ni baga naging galing folk award di kami. Kaya talagang pinili ninda na digdi magpuon sa Muya. Tanganing afterwards, sa mga iba pang mga barangay, mag-benefit man kang nasabing proyekto. Yes, at saka kung maghanap pa sila ng kapartner para masustineran ka mo dyan, dahil ka man hindi kakasupog, tao yan ang sendong card. Iyo, tama. Diba? Okay, so Sir EVP, ano po ang dagdag po nindong pahayag sa mga kadapdapin nyo na to? Well, kasi bago, nagpasalamat ako sa dakulong kaming tao, dakulong na nag-attender niyaon sa mga barangay officials, sa mga elected and appointed barangay officials sa dapdap, niyaon sa mga corpis, niyaon sa mga CIBI, niyaon sa mga women's group. Kaya sectoral, kada sector represented digdi sa forum na ini. Kaya mga maugmahon man sila, sige nidang parakpakan, kanasabutan na nila, so direction kay ini yung plano sa renewable energy para sa barangay ni. Very good, magayon ano. Sir EVP, aram ko mabisita sa Indo si Mama Mary, si Mahal na Ina, Salvacion Tabi. Please go ahead. Sa Agatabi, sa tuyang Mahal na Ina, Our Lady of Salvation, na hali sa Uruan, itatransfer sa Muya kang St. Jude Catholic Church alas mga 7:30 in the morning, pasiring digdi sa simbahan ni kay Santo Cristo. So mga 8 o'clock, may misa po tabi kami. And pagkatapos kayan, the whole day, ma-stay digdi si Mahal na Ina sa muyang simbahan ni Santo Cristo. As in, pag 4 o'clock, iatod mi man po tabi sa St. Raphael Church. Taduma naman si Ama Istar man tabi. Yes pa. Sir EVP, salamat po man tabi, Kap.
Mabuhay po salamat ka ang tabi, Papa Mar, and muyatang imbitaran ang mga taga-dapdap kasi mga kataraning na barangay na magsabay po kamo sa pagsabat ta digdi kay mahal na ina, digdi sa parte kang covered court, mas haralatan tabi. Yes ba? Okay, thank you very much. Yan, Baby Angel. So, yan po, Sir Mark, si Kapitan EVP Glenn J. Barcelon, manunguduman sa aktibidad man digdi sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Yan po, Sir Mark, ang mga dugang papong informasyon hali sa luwas, Angel Mustafa, DCGB. Thank you very much, Baby Angel. Good morning kay Don Miguel Chiel de Vera, nakantabay. Si Mading Cora Baloro, good morning. Kuya Bob Cantano, good morning. Arthur Ramirez, good morning, Sir Art. Si Margaret Cristo, good morning. Shout out po sa Bulo TV Albay. And then si Gian Almata, wala daw pong kuryente ang Washington Feeder 4 po. Yan. Okay, babalik po kami. Medyo mahaba ito. We will be back for more stories. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@bancor.ph. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan hatod sa Indokan Bicol University Extension Management Division ang sa indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa buhay dagat, fisheries and aquatic resources are. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An gabay isip sa impapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel kan namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Sili Marina. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat
at serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga kababayan. Oras po niya to, 11:29 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pangcor.ph. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga kabayan, nabilis ng oras ha. 11:30 na po, ano yung pagkaaga? Mga mises, rikas-rikasan, todo na naman, sarap-sarap ng mga premiuhan. O sa mga nagalat po kan final. Inahalat ka mga motorista, Kuya Nems, final. Nag-abiso na sa Kuya Su sa tuyang mga friendship from oil company sa DOE. Tomorrow, 6 o'clock in the morning, May 19, mix ang pag-umento, mix ang adjustments, ano? Umento sa diesel, as in sa kerosene, sa gasolina, rollback sa kerosene. Okay. So ito po yung figure. Yung diesel, maumento po ng 2.82 kada litro. 282 ah. And then sa gasolina, maumenta naman, Kuya Nems, 1.21. Pumapay taas naman yan, no? 121 per liter. So diesel, 282 per liter. Gasoline, 121 per liter. Yung kerosene, mababa po ng 2 pesos 11 centavos kada litro. Ayan, okay? And good news sa mga misis ng tahanan, mayroon pong rollback sa mga kumpanya na nakakabit sa Rigasco. Ha? Yung pong Rigasco. May rollback na piso kada kilogram. Yan. So, kung 11 kilogram, di 11 pesos pa. Di ba? Yan po tabi, para naman sa mga kababayan ta. Yan ang mga pangyayari na medyo hindi mapigilan ang mga pangyayari po duman mga tugang sa ibang nasyon dahil lang po digdi sa hidwaan ng US, Israel at saka ng Iran. Dahil pa nagkakasundo kita tol-tol. Although, pag nagkakaigwa ng garumarirahay na pangyayari, garong ngayon magkakasundo na, minababa Kuya Nems. Kaya lang, pag medyo nagpasabot, nagsabi naman si Donald Trump, US President Donald Trump nin, malanit-lanit, araw niya maganda ngaya ka mo. Masim magmanso Iran, ayun, minaalang ka na naman. Kaya parang siso. Kaya duman sa mga kababayan ta, always plan kung saan ka maduman. Kung kayo po magdara ng auto, darahon mo. Pero kung pag-isip mo na makakatipid ka, kumalunad ka na sana, or pinilakawon mo na sana, good do it. Yun na po yan ang sistema tangon yan, mga tugang. Remember, na pag nagiro po ang presyo ng produktong petrolyo, marami o ang dakol ang naapektaran. And that also leads to, sabi nga ni kang pag itaas mga tugang kan inflation sa Bicol. Kaya, kunyang kita, kalma sa paggastos, mga tugang. Pagkatapos sa mga empleyado kang gobyerno, including the uniform personnel, military and police, dandan sa paggastos na-receive na nila sa 13-month pay nila, dandan sa paggastos, di ba? Sa gobyerno pati ko yan, bilog yan, hindi yan kaya nang iba na binahati, pero yan sa
pag mid-year bonus nila, buo yan na isang buwan. Para sa mga government, nagpuo na sindakan, nakaaging petsa 15. And onwards, depende ngayon sa mga sistema kan, siyempre may mga pinagsusundod man yan mga tugang na polisiya sa accounting, ang iba-ibang mga departamento ng gobyerno, pero most of them, mga tugang nakaresibí na. Okay? So, hantay-hantay na lang, pati ng mga LGU, magantay-hantay lang, maabot na sana yan, di ba? Okay, so duman sa mga kababayan, tapos na importante, pag may pera kayo, isipin muna ninyo kung paano gastusin. Huwag niyong perapan si Mrs. na mag-budget yan, tapos awayin nyo. Di ba? Hanapan nyo. Huwag nyo hanapan. Alam mo na ang nangyayari ngunyan. Difficile, di ba? Kaya po duman sa mga tagbantabay magtanom. Magayon man so discussions mga tugang kanakaging Sabado, kaya ito pong magsasakang yung magsasakang direktor, ito po na na-appoint ngunyan po na bulan during the celebration mga tugang, pag Mayo 1 nagpuon man sa celebration kan Farmers and Fishermen's Month, di ba? Na ang tema ngunyan mga tugang na bulan is, sabi nga ni Ken, pagbibigay pugay para sa magsasakat mangingisda sa gitna ng hamon at krisis. Di ba? Di guwang pinag-appoint na Farmer Regional Executive Director sa katawan mga tugang kang Regional Agricultural and Fishery Council RAFC Chairperson na si Claudia Esmeralda Honrado. Saro din siyang may-ari ng LSA, Learning Site for Agriculture. Tapos, mga tugang, sa parte kang mangingisdang direktor, si Sir Rosendo Intico, ang Municipal Pharmacy Chairperson kang Gubat Sorsogon. Mangingisdang direktor sa ngunyan na taon. Both of them, mga tugang, pareho may programa para po sa mga para umata, and ining sa parte kan magsasaka, matibay ang sendang pag-aadal din talagang so tamang-tama lang na sabi nga ni Kayan mga recommendations kasi na-recommendatory body recommendatory council nag-recommenda mga tugang sa mga LGUs sa LDA kung ano man kaipuan talaga mga tugang kang mga kababayan nato mga paraoma, and one of which mga tugang ining na dapat na pinadara ninda talagang tutungkosan ninda mga tugang tatawan ng emphasis sa DA na sana pag nagtoka mo ng inputs, farm inputs, timely. So tama sa panahon. Bakit ito ngayang nagagad kaya kay seedlings buda ngaya seeds nga, certified seeds, ng pare, pagkatapos nga so abono, anak ng tinapay, nag-abot ko yan, tapos na sutaranuman. Nakapangutang ng todo-todo. Diba? So mga paraumata, sana nga timely, maibigay na. So, bala mo niyan, ma-El Nino, ang ginibukan DA is inatras. Isinibog mga tugang ng 1 month so planting season. Instead of July, June na sinamataраном. Di ba? Tangani na. Makarabanti na tabi. Medyo matagal-tagal itong pag nangyari ito pong tatamaan kita. Dahil talang aram kung pirang porsyento mga tugang tatama sa Bicol region o sa probinsya ng Albay. Pero sure ball nang tatama yung El Nino. 79% na natatama. Di halawig pati. Habang pinakamatindi is from June, July, and August. Pero ngaya, pwede pa yan na humalawig hanggang sa first quarter of 2027. Anong mangyari sa Kuya Names? Garo lalong manipis ang tubig dyan sa daraga. Lalong manipis ang tubig sa daraga. Bata digdi sa tuya. Garo di pisilon man kita digdi magkunyang kang kang desalination baga. Itong tubig na araw kang ginagamit sa Singapore as in iba pa na mga nasyones mga tugang sa Middle East na ang tubig inom mo ni dahali sa dagat. Hihiwalay mga tugang sa paginin sarong makina pigsisiblag su askad. Duman sa para maging potable siya, maging pwedeng inumon, pwedeng magamit. Hindi sa tuya. Yaw, nag-usang ati sa dagat. Hindi po Triso Navy. Sir, paano nyo ginagawa yan? Saan ka kumukuha? Doon, sa laot. Hindi pwede dito sa baba, sa may dalampasigan kasi ang dumi. Kita nyo na yan. Kung dahil tapig para araboso yan, di ko takitang problema, di ba?
So yan, mga tugang, mga dapat na paganda. Now, sabi, ano yung pwedeng diribuhon ka mga paraoma? Ma-shift kita mga tugang sa smart agriculture. Di ba? Yung paggamit mga tugang ng mga pigapon niya itong crops na drought resilient. Ha? Itong pwedeng tumagal mga tugang na pananaw, mabuhay siya, maski mainit ang panahon at kulang ang tubig. There are varieties of plants mga tugang na pwede. Pagkatapos, kung pwede, mag-rain harvest. Ha? Yung hindi na ginagawa, di pigsalod sa uran. Di ba? Ako, sa nahiling kong talagang best practice kang rain harvesting, dyan sa miris-biris. Ha? Kina Mr. and Mrs. Nalingon ko si pangaran lugod ni. Si Mr. and Mrs. Dating vulcanology ko yun nakaliwan na sa dulo ng dila ko, nakaliwan ko na. Ayan mo, basta, yan, ang pigigibon ninda, unbuilding ba ninda, mahiling mo, matalimon. Pero itong matalimon pala ito kuya ni Mr. Growth Tower, sa baba, doon pala nagdadalagan mga tugang sukunyan, suuran na nagbubulos mga tugang. Tan sabi ka ito, mga tugang na ngani ngayang di makaperwisyo sa baba, tabulod bagasinda. Di siyempre ngaya, may turutin ng pulig, di maagi dyan sa tubig, madiretso sa baba, pwedeng makadanyar sa iba. Kaya ang pigibig mo ngaya, bago man siya makaduman sa baba, igwa kami din parang impounding area. O duman na sa ilarom ka ito niya, on duman mga tugang sukunyan. So, kumpirang litro o metriko kubiko, mga tugang ning rainwater, na yun ang pigagamit ninda sa pagbura-baribi, sa CR, asin paghugas-hugas, di ba? Rain harvesting. Yan din ang pwedeng gibuhon mga tugang ka mga paraoma. Kami ang kagaito kan panahon na pinadara ko ng mga Brenda at na AVP Glenn duman sa sarong pagtiripon sa Iloilo, long time ago. Kaduman, sabi tangani, both extreme ang sa na pong pagmati duman. Pag mainiton, talagang matindin, aralangan duman. Pag mauran, barahaan man. Nagbiniba rin ng paagong paano. Nagbuklag sila sa parang weather station sa mga farmers doon. Parang may pag-asa sila doon. Mayroong mga ekipahe. Pagkatapos, na mamonitor na kung anong precipitation, ano ang classic, ang sa indang panahon, anong pwedeng itanom. Po-forecast din na yan. Pagkatapos sigwasin din ng mga kalot-kalot talaga, na duman nagdadalagan sa tubig ang uran, pigtitipo na ito na nagagamit mga tugang during the time na arog kayo niyang panahon. Di diretso ang pagtanom. Diba? Kita man digdi, yan, conserve water kita. Kung pwede magtipon kita mga tugang kan uran, tanganing magamit dahil magparasayang ng tubig. May mga tao po na nangangaipo kay po hantang masusteniran. Diba? Yan, asin ma-regulate ang mga paggagamit kan mga bako tama kan tubig tangani pong dahil maubos yan. Then, dahil pag-abusuhon, ayan po ng mga pigapo niya itong watershed areas. As much as possible, magtanong kita ng mga kahoy para mas dakulan magsurup kan mag-store ng tubig na pwede niya itong magamit. And do away with yun pong Jimelina. Tayo ubus pala ka ng tubig kan Jimelina. Tagani pong di maka-disquido, di maka-apekto sa mga kababayan nato. So yan, pagkatapos yan po tabi, timely ngayon na pagdaabot kan mga delivery kan mga farm inputs. Tapos yung field immersion. Tangani ngayang maaraman, ini ang talagang kulang na Ako kito kan sadit pa ako, pero may akong oralalay kan father ko, elementary hanggang sa mag-high school ako na tinuruan ako magmotor. Ako na sa driver ni Padiris. Sa DILG officer ka to si Padiris. Bako pa DILG ka ito nagpunta sa PACD, naging DLGCD, naging DILG, yan. Hanggang sa nagretiro siya. Driver niya ako Duman ko nailig sa mga paraoma ka ito na nagtitiripon. Yaon sa mga, mga agriculturist. Kasarabay po ninda, asin pigurunan mga to ang manungod sa
mga dapat nagiribuon para mas lalong lumago ang kanilang pananim. Ngunyan, seldom na eh. Dahil mga tugang, bira nang maglibot ang mga agricultural extension workers at saka bira na rin yatang na-hire. Kan ma-devolve mga tugang so function, kan agrikultura, kan implementar mga tugang so local government code. I-devolve sa local government, sa agriculture. Kaya yun, ang problema ngunyan, na-devolve nga, hindi naman binigyan ng masyadong focus kan mga LGUs, mga local chief executives, mga sanggunian, mas dumansin sa ibang mga programa. Parang naging second class citizen so mga kababayan niya to na iyo dapat nagpakaon sa tuya. Di ba? Parang nangingilimos na yung mga farmers na. It's an irony. Nakakasakit sa damdamin yan. Di ba? Kan mga paraomat na. Sige, sanaman sila pikit mata para lang masusustenir. Pero, yun ang dapat ang ngilingon. Because silingon po nindo, Vietnam, Thailand, Indonesia, lalo yung Vietnam, naginira-gira siya. Tapos may eskwela so nagkapirang mga nila, residentes duman, mga nationals, digdi po sa Pilipinas kung paano magbadakol limparoy, kan makaokod, ay daog na kita. Kita na ngunyan, so nagngangayo-ngayo sa Vietnam, padaray naman kami kan sobrang nito dyan. Di ba? Daog na kita. Yun ang medyo nalisngi mga tugang sa problema sa agriculture. Yun ang dapat sanang tawanan ng atensyon. I don't know kung ngata po araw gaana nangyayari. Sabi kayo ba, kulang man talaga ang budget nga, kada yung nakakayanon nga talaga kan local government. Dahil man talaga yung kakayanon. Pero kaya ko nakakasalita mga infra, mga araw gaana mga programa, dahil sa agriculture nga, pagkaunta for food security, dahil tayo natatawaning masyadong atensyon. Yung manang gadadi. Di ba? So, magkaigoning ining langyaring crisis na ini, magkaigoning paradigm shift, mga tugang sa mga LGUs na programahan talaga tunay amano sa agriculture. Sana yung mga pinagigibo ni Mayor Vic dyan po sa Daraga, magdiretsuan. Di ba? Tamarirahay ang mga programa man ni Mayor Vic in coordination with other mga farmer organizations, tanganing mas makatuwang, tanganing maibusol mga to, ang tunay na agrikultura. Kailangan natin talaga green revolution. Joshua James Vino na sa linya, ang lalaking malapit nang magpiesta sa lalabs niya. Joshua, pade, let's come in. Yes, sir mga, grabe kinit. Namamarong. Namamarong ng inigto sa lidong. Sa sobrang init, dapat dahil madismayo sa oreg. Isirong. Pero pwede man itong, nangon yan, ay sarong simana pa. Ang dugay pa? Sarong simana pa. Maray kung may pressure kang dakula, na kung pumalsok sa kuryente ba, kung narimate? Maski may pressure, taburo bang idang nagbabrownout din sa Santo Domingo pa lang? At ang aning brownout ngaya, nyak normal. Wag nalas normal iyan. Anday ka magalas kung day nag-brown out. Yan. Oy, kumusta sa Daraga area? Yes, Sir Mar, digdi sa Daraga Albay, pigtuplanuhan na kan lokal na gobyerno na ibalik na tabi Sir Mar ang 5 aldaw na opisina. Aha. Sigun kay Mayor Victor Pirete, medyo nagkakalmada naman databi Sir Mar ang sitwasyon, lalo na sa presyo ka na produktong petrolyo, buda kasubago sa flag raising ceremony, kan pinag-anunsyar kan alkalde na ibabalik na sa 5 days a week ang trabaho para lakpakan sa mga empleyado. Ibig sabihin, talagang mas paborsinda sa 5 aldaw. O baka gusto lang nila magdulag kay Mrs. Pag 4 days ba kay Sir Mar, tambak ang trabaho. Siyempre, i-maximize sa oras na rin matatrabaho sa Biyernes. Saka na, para magkaroon ng Mayor Vic, dahil masana yung epekto yung pinahingaluan ko ngaya. Pagkabot yan yung Domingo, pagsulong ngaya ko duman sa, sa Duterte Highway. Magsumba. Una, pag Biyernes, si Mayor, yamang kray sa munisipyo. Kaya nga ni, anong kinagayong kanta.
Maski work from home so iba, kaya kumbaga 4-day work week so iba, so alkalde uto. Di ba? Para mag-oversee ano pang kaipuan. Di ba? Ayos man yan. Narin mapoon sa next week. Sabi kan alkalde, posible sa masunod na bulan. June. June. Paglawag kan June, balik lang sinda sa dati. Aha. Yan, okay. Nakagunta, Sir Mar, na pakipaguro niya to kay Mayor Victor Perete kung niya na pagkaga. Okay. Ay, alat. Dahil nagluloy na magbaba ang presyo kang crudo asin gasolina. Asin siyempre, matawan tang pabor man ang mga gusto mag-transaction, lalo na pag biyernes, Asin dahil nakukompress sa pagtrabaho, hindi kita napapressure masyado. Asin siyempre, mas magayo na 5 adlaw. Ano rin po mapon, Mayor? Probably next month, sabi Joshua, probably next month. Mahiling tang magayo na ang presyo kang gasolina asin crudo, pwede tanang ibalikin. Tama man si Mayor Vic. Tara mo ngunyan Joshua, mas mahal na ngunyan ang gasolina kaysa crudo. Yan nga na yung problema. Nagbaliktad na. Pabalik na sa dati. Nawalak sa gasolina. Una ngayon nindo, sabi ka mga paradisil. Ngarak na ako ba si Sir Noel na manalo? No, na ngayon nindo. Natapos ng maliligayang araw. Pero dito may langkaw sa aga so yan? May langkaw sa aga so presyo kang petrolyo. Ang 282 ang dagdag sa diesel. 121 sa gasolina. Yugyugo nun Pero abanti mangyari. Kung ano mo niya ng presyo, 90 tas 282 alam ko mag-ayos sa gasolina pala talaga. Maski maglangkaw pa sa diesel. Actually, Sir Mar, so mga motorista, nasanay na sana sa presyo. Atana. Ngayon naglangkaw ngayon, normal. Ang bako normal kung bumagsak sa 50. Ayan talaga kung magbalik sa 55 ay maugma yan. Piling ang mga pamasahe magkamurundo naman ng mga driver piling sa pamasahe bumaralik sa dati. Pag-arog na kan, makanbas na ako. At anang kunyan, dahil ka naman, maatama ko niyang kiurig, mabakal kang lechon, 5,000. Joshua, 5,000 ang lechon. Mabakal ka kipis na 1,000, mga pirang tulong bulan mo alagaan ngayon, o 4 na bulan. Ay, pangyayari, magugulpi ka. Kung i-fair plate mo man, garo ang pinakabarato ko niyan, 500 garo per plate. Nakon sang gatos ang bisita mo? Yung amog-amog gano. Sabay na sana sa maswiding. Depende. Araw mo yan, dahil man talaga dapat pag-idalion niyan. Kaya lang, habang piko para pahaloy iyan, nagugurang baga kita. Baka dahil na makaproducer. Di mabagal ka mo duman sa kasuguan baga Papa Bert. Mabagal sa kasuguan na go and multiply. Pan pa man? Aki pa? Kaya pa? Lali ka, aki ka pa. Oo. Kulang pa ang buhok. Natubog ko sa ipon. Okay, sige. Magayon man ano rin doon ibang LGU baralik naman sa dati, Tapos sabi kaya, pag Biyernes kaya Sir Mar, may mga nabubuyo na minsan. Minsan sa iba, pag Biyernes ba kaya, medyo buro bakante. Siyempre, yung manang aldaw na maduman sa munisipyo, mabayad niya kibuwis. Kung yung transaction, ayaw man kaya bumalik nila Sir Mar sa 5 aldaw. Okay, sige. So yun Sir Mar, tabi ang dagdag na storya, Joshua Bino, DCGB. Thank you very much Joshua, mga dugay natong istorya yan, nalipot yan sa luwas, sa Banuang Daraga. Yan po, ang pagpaplano na mga tugang ni Mayor Vic na ibalik na po sa 5-day work week. Ang
pagtatrabaho po dyan kan lokal na gobyerno, medyo nga nagrahay-ray naman sa presyo kang produktong petrolyo, di balik na nga sa dati. Then siyempre, yun din yung mapakaray na so pag-transaksyon kan sa lokal na gobyerno na di man po na nabubuyo sa iba. Ayan, okay. Jadi, abangan tapo yan. Mga first week, next month na po tabi, ma-implementar yan. Okay? Sabi ni Joel Barameda, Papa Marmaray na udto po, shout out naman tabi dyan. Oh. Shout out kay Joel Bilardo Barameda, kay Braca Joe, at saka kay Chak Maming and family, dyan po sa Bakakay Albay. And good morning man palan kay classmate Noel Bismonte, ha? Thank you for the invite. Di ba? Masaya ang mga kaganapan nung Sabado, ha? Sa kasal mga tugang ni Engineer RJ Bismonte at saka ni Teacher Angela. Di ba? Basta ramdam mo sa nanindo, never forget kung ano ang nagdara sa indo duman sa okasyon ng magpakasal. Stay focused on your love and you will never go wrong. Yan po. Good morning. At nailing ko naman si Josa, si Casey Josa at saka si Dalugdog. Good morning tayo sa indong mga amiga, mga amiga. And good morning man kina Ate Nits na Barcenas, saka kay Kuya Pinoy at saka sa Bilog na Baranda Clan dyan po sa San Pedro, kina Kuya Rohel and company. Ayan, maraming salamat po sa pag-istimar. Ayan, okay? Mga tugang, yan mga kababayan natin. Good morning man sa mga amigo tayo dyan, mga tugang sa Cagaray. Good morning po sa Indo, sa Bariw, kay Kapitan Yel Cruz. Good morning, Tabi. And then, siyempre, sa Maybay, sa Gregorio Clan, Tabi. Good morning sa Indo, Gabos. Happy reunion. Pero pasensya na kayo, di ko makakarating yata. Alanganan ng oras natin, Alanganan ng oras natin. Di tayo pwede mag-absent. Di ba? Okay. Diba po sa mga kabarangay, ayun na po yan ang mga pangyayari. Abangan ta po mamaya kung ano po ang mangyayari po sa Senado. Alas 3 din pagkahapon, mga tugang, yan po ang pagpon, girari kang sesyon kang Kongreso, ang sabi, kang Kamara, pati na kang Senado. And then sabi kang kasuba ko nga so Senado, then nag-flag racing duman sa luwas na dating Pigigibo. Supposed to be, ito ko kuya nim sa first na flag racing ceremony ni Senate President Alan Peter Cayetano, pero dahil nangyari nagkanya-kanya ning aktibidad so kada departamento da tayo mauribat sa hanap buhay naman sa Manila. So dyan na hapon, yan ang pigaabangan, hindi kung mangyari. So sabi baga ni Senate President Cayetano, ngayon may nagkaplano ngayang ikuditaman ako. Kung mangyari, di ba? Tapos sabi ni Senador Ontiveros, mamanifestasyon dahil pwede ang absentee voting. Dapat nga yaon physical presence, di ba? Kung magburutuhan man ang gadari, kung may bumalyo nga duman kung sa'yo pumanig, so doang nag-abstain, di ba? 10 plus doang nag-abstain 11, di ba? O, kung may pumanig pa nasaro pa, so mga tulpo sa indo ito, di ba? Pagkatapos mga tugang, kung may mahila pa, definitely si Bato na ito mabalik duman ta, baka matuluyan siya, di ba? Madakop siya na ito mabalik duman na aram na so style. Abangan ta na lang, ang sarap pa na problema nito, sabi nag-resign mga tugang sa Secretary General, kang Senado, Secretary Mendoza. Paano kung daing sekretaryo duman taba ko lang ordinaryo po yan na opisyal, dapat mapunuan, di ba? So yan ang mga abangan mga tugang mamaya, kung ano ang mangyayari duman sa impeachment ni VP Sara. Yan po ang aramonta kung how will the Senate perform mga tugang sa indang mandato under the Constitution, mga tugang na aksyonan forthwith
ito po mga tugang na articles of impeachment na ipinagsumitir kan Kamara de Representantes after na maipasar po yan kan May 11 na nakakuha po ng 257 na boto mga tugang sa mayoriya ka mga congressmen. Mas sobra pa duman sa pinaghahagad sa naman mga tugang kang lay ng 106 or 1/3 kang 318 mga tugang na mga membro kang Kamara. Pero suminobra pa sinda, 257 of them. Okay? So yan, mga tugang, mga abangan tapo. Ngunyan po ng pagkahapon kung ano mangyayari, kung ano naman na drama ang mangyayari sa Senado. Bata falan ko yan. So mga komitiba baga, bago binarakan ti baga ito, Kuya Names. Di binarakan ti, di unan matindita. May nagruluasan ko yan sa online. Amasi magi sa mainstream media, pigurunan sa Manila na so Committee on Basic Education sa Senado na dating pinagkakabutan ni Senador Bam Aquino, hinali na kay Bam Aquino eh. Ang sabi, si idol ni Baby Angel ang masalida. Yun si Carubin na masalida. Yun na sila. Basic ko yan, basic education pati yan. Sabihin yung the core, the foundation, mga tugang. Nangyayari ang konsuelo ng mga pangyayari sa buhay ito. Sige po tabi, mga kabayan, ako po isyari na muna dito sa programa. Ngunyan pong I hope na kami nakapaglingkod ng karapat at tama ngunyan pong Lunes. Kapaharang po kang bilog na tropa. Siyempre sa lalo teknikal, nakasabay nato si Kuya Names Flora, si Jerome Nico Martinez, saka si Sir Chief Ramir on assignment. And then naon one, mga tugang sa newsroom, sina Jenny at saka si Ciara May. At Megapons Patrol, siyempre, kasabay tayo. Si Boy Mata, nakalimutan ko kanina. Henry the Boy Mata sa mobile, ang mata ng DCB sa kalsada. Araw-araw pumupugi paghawak niya ang beat. Honda beat. Garo, mas nagdaraw, adi. Thank you, boss. Thank you. Baka na po masunod ang tambalang Sir Bert Nunez and Ma'am Generator Lee para po sa Bareta alas 12. Masunod na. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila.